السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كل غلام مرتهن بعقيقته تذبح عنه يوم سابعه ويحلق ويسمى. وقال أيضا: كل مولود يولد على الفطرة. أما بعد. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Wa nahussu bi dzikri, dâ' salèrana Kyai Abdul Wafi Dumyati, pengasuh Pondok Pesantren Yambaul Mustafa, Tèngghi Nagapura Tengah, Sumenep, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè bhâdhân kaulâ ta'zimi. Pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa Kombang beserta staf-stafèpon sè bhâdhân kaulâ hormati. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi dâ' sadhâjâ Jamiatul Hadrah Al-Bustan, sè rabuèpon dâri Kolpo Tang-Bâtang Sumenep, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi tor bhâdhân kaulâ hormati. Sohibul Hajah sè seppo, èngghi ka'dinto Haji Nawawi tor jhughân Hajjah Aisyah, tor sè anom, èngghi ka'dinto tarètan Sandi tor jhughân Èbhu Rosa. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi tor bhâdhân kaulâ hormati. Undangan seppo anom sè èmoljâ'aghi Allah, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ngèrèng kaulâ sarengngan para ajunan ngonjhughâghi rasa sokkor bi qauli alhamdulillahi rabbil alamin, sè ka'dimma kaulâ sarengngan para ajunan bisa nyambhâdhâni pamondhut undangan Sohibul Hajah dâlem rangka walimatul aqiqah. Èngghi ka'dinto ana' dâri Adi Sandi tor jhughân Èbhu Rosa sè èparèngè asma Asifa Yusfina Sandra. Ngemmè sapaan du'a dâ' para ajunan, moghâ ana' sè kasebbhut, moghâ dhâddhiyâ ana' sè solehah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kadhuwâ kalèèpon, shalatullah wa salamuhu ta' cokbâ kaator dâ' Sayyidul Akwan, Nabina sadhâjâ kabâdâ'ân, èngghi ka'dinto Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkat terutusnya beliau, kaulâ sarengngan para ajunan bisa abhidhâ'âghi sè ka'dimma parkara sè hak tor ka'dimma parkara sè batil. Hadirin undangan seppo anom sè èmoljâ'aghi Allah. Bhâdhân kaulâ yang bertindak sebagai penata acara neng è siang menjelang sore ka'dinto bhâdhi maos pan-saponapan acara sè bhâdhi kalampa. Acara sè partama èngghi ka'dinto pembukaan. Acara sè kapèng duwâ' Acara sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto pamaosan shalawatur Rasul sè èlangsongngaghi kalabân prosesi pengguntingan rambut bayi. Tor acara sè kapèng tello' èngghi ka'dinto ramah tamah. Tor acara sè kapèng empa', Muhadaratud Diniyah, tor acara sè kapèng lèma' èngghi ka'dinto pamaosan du'a, tor acara sè kapèng ennem èngghi ka'dinto penutup. Mangènja' acara sè partama, ngèrèng bukka' acara ka'dinto kalabân pamaosan Suratul Fatihah sè pahalaèpon èsampèyaghi dâ' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor acara neng è arè mangkèn ka'dinto berjalan sesuai yang kita harapkan. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Mator sakalangkong. Acara sè saterrossèpon èngghi ka'dinto pamaosan Shalawatur Rasul sè èlangsungngaghi kalabân prosesi pengguntingan rambut bayi dâ' sadhâjâ jemaah Hadrah Al-Bustan, bâkto sareng tempat kaator. اللهم صل على محمد. اللهم صل اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغه الوسيلة. يا ربي خصه بالفضيلة. يا ربي وارض عن الصحابة. يا ربي وارض عن السلالة. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عن المشايخ. يا ربي فارحم والدينا. يا ربي وارحمنا جميعا. يا ربي وارحم كل مسلم. يا ربي صل صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واغفر لكل مذنب. يا ربي لا تقطع رجاء. يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا نزورو. يا ربي صل، صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي حفظانك ومنك، يا ربي واسكننا جنانك، يا ربي أجرنا من عذابي. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارزقنا الشهادة. يا ربي حطنا بالسعادة. يا ربي أصلح كل مصلح. يا ربي وكفي كل مؤذي. يا ربي صل، صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي نختم بالإيمان. يا ربي نختم بالإسلام. يا ربي نختم بالمشفع. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وعلى آله وصحبه فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد به الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب محمدا صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. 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 صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك. يا الله، أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام. Ya Allah, ma ra'ainal 'isa hannan bis-surah illa ilaika, wal ghamamah qad adhallat, wal mala sallau alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Allah, wa atakal 'udu yabki, ya marhaban. Wa tadhallal baina yadaika, ya marhaban. Wastajarat ya habibi, ya marhaban. Indaka wabyun furu', ya marhaban. Marhaban ya nur aini, ya marhaban. Marhaban jaddal Husaini, ya marhaban. Marhaban ahlan wa sahlan, ya marhaban. Marhaban ya khaira da'i, ya marhaban. Ya Allah, atahammal li rasail, ya marhaban. Ayyuha syauqul jazilu, ya marhaban. Nahwa hatikal manazil, ya marhaban. Bil 'ashiyah wal bukuri, ya marhaban. Marhaban ya nur aini, ya marhaban. Marhaban jaddal Husaini, ya marhaban. Marhaban ahlan wa sahlan, ya marhaban. Marhaban ya khaira da'i, ya marhaban. Ya Allah, abduka al-miskin yarju fadlaka al-jamma al-ghafiru. Fika qad ahsantu dhanni, ya Bashiru, ya Nadhiru. Shalli ya Rabbi ala Ahmad, Ahmadul Hadi Muhammad. Ma syaja durri wa gharrad. Asrarul jamali. Ya Allah, aliman sirri wa akhfa, mustajibad da'awati. Rabbi farhamna jami'an bi jami'is salihati. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, wa salatullahi taghsha 'inda tahriri suturi. Ahmad al-Hadi Muhammad, sahibal wajhil muniri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. salli wa sallim wa barik alaihi. Sè ka'dinto è dhâlem bâdâna prosesi pengguntingan rambut bayi Ananda Asyifa Yusfina Sandra. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ na'-kana' sè soleha, sè qurrata a'yun, bi barakati shalawatur Rasul. Amin, amin, ya rabbal alamin. Diralat. Acara sè saterrossèpon èngghi ka'dinto acara inti otabâ muhadharatud diniyah sè hal ka'dinto bhâdhi èsampèyaghi dâ' salèrana Kyai Abdul Wafi Dumyati, pengasuh Pondok Pesantren Yambaul Mustafa, Tengghina, Gapura Tengah. Bâkto sareng tempat kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wa bi dzikrihi wa dzikri maulidi nabiyyihi wa dzikri shalihin tanzilul khairi wal barakat. Wassalatu wassalamu ala fakhril kainat, imamis sadat, imamil muttaqin, qaidil ghurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para habaib, sadhâjâ para ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, nakhussu bidzikri wa ta'dzim, ajunan sè molja Habib Naufal bin Salim Al-Khirit, jhughânan ajunan sè molja Kyai Haji Busyairi, ajunan sè molja Kyai Haji Nawari, ajunan sè molja Ustad Atrawiyanto, jhughânan ajunan sè molja Kyai Haji Ainur Rahman, jhughânan ta' loppa sè abdhina molja'aghi ajunan sè molja Kyai Haji Zubairi, ajunan sè molja Kyai Haji Sunardi, jhughânan ajunan sè molja Ustad Masriyanto, sareng sadhâjâ para kèyaè sè laèn, sadhâjâ para ustad, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma aghungnga tong-persèttong, ta' ngorangè rasa hormat. Matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sadhâjâ ca-kanca Jam'iyah Hadrah Al-Bustan, sè rabuèpon dhâri Kolpo Tang-Bâtang, mandhâr moghâ kèngènga syafa'addhâ Nabbhi Muhammad sabâb lebur asholawatan, jhughânan mandhâr moghâ maso'a sowarghâ asareng terbhâng-terbhângnga. Amin, ya rabbal alamin. Jhughânan ta' loppa sè abdhina molja'aghi Lora Kalèbun, Dhisa Kombang, Bapa' Kholik sareng sadhâjâ parangkatèpon, mandhâr moghâ dhâddhiyâ pamimpin sè adil, sè abhâkta Dhisa Kombang nojjhu dâ' ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughânan sè abdhina molja'aghi, sè abdhina banggakan, ADR Audio sareng syuting ponapa nèka nyamana? Prima Shooting. Karna manabi ta' èsebbhut, Pa', sè acarama ampo karè colo'na malolo, bas. Mandhâr moghâ maso'a sowarghâ asareng ler-pèlerra sadhâjâ. Sè abdhina molja'aghi Sohibid Da'wah, Sohibis Surur, keluarga besar Bapak Haji Nawawi, sareng Ibu Hajjah Aisyah, sè ka'dimma arè mangkèn marabu bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ nasyakkuri atas lahirèpon kompoy Asyifa Yusfina Sandra, pottrè dhâri tarètan Arisandi sareng rajièpon Ibu Rosa. Mandhâr moghâ kalabân barokana acara ka'dinto èsandhingngaghi kalabân Maulid Nabi. Pottrè sè lahir dhâddhiyâ pottrè sè solihah. Manabi èrezekè'è ghâdhuwân èlmo, mandhâr moghâ èlmona manfaat barokah. Jhughânan mandhâr moghâ dhâddhiyâ kembhângnga kaluwarga, kabhângghâ'ân è dhâlem bhângsa sareng naghârâ. Amin, ya rabbal alamin. Ajunan para rabu, para undangan sè abdhina molja'aghi, mandhâr moghâ èmolja'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ka'dinto aropa'aghi sèttong keistimewaan ketika dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èrezekè'è pottra. Ternyata kasempatan kaangghuy mabâdâ walimatul aqiqah ka'dinto asambhung sareng Maulid Nabi. Karna jarang-jarang para rabu, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ andi' pottra eppas teppa' molodhân. Meskipun dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ amolodhâ neng è arè ponapa asaos, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ amolodhâ neng è bulân ponapa asaos, ka'dinto kèngèng bahkan èanjurraghi. Tapè sè palèng otama ka'dinto pagghun ketika Rabiul Awal. Maka asokkor kaluwarga bessar è ka'dinto ghâdhuwân kompoy, ghâdhuwân bâjâ, teppa' neng è bulân Molod molang arèna. Karna maso' dâ' ka sèttong dhâbu, "Ma yudhafu ila syarif, syarifun." Sadhâjâ sè nandhâr, sadhâjâ sè èsandhârraghi dâ' ka bhârâng sè molja, maka bhârâng ka'dinto bhâkal dhâddhi molja jhughân. Ajunan lebur ngèrèng kèyaè, ajunan lebur ngèrèng habaib, maka ajunan palèng bhunten meskipun ngangghuy katètèyan mili, ngangghuy sandal Swallow sè bheddhâ, ka'dinto pagghun èbâligghâghi sareng santrè-santrèna kèyaè sareng habaib. Ka'dinto barokana nyandhâr dâ' ka orèng molja. Napa polè acara ka'dinto èsandhârraghi dâ' ka Sayyidil Wujud, Sayyidil Bashar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ pottrè ka'dinto pas andi'â tètèsan-tètèsan karo'oman, tètèsan-tètèsan akhlak dhâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè abdhina molja'aghi, sakodi' abahas molodhân. Nabina dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto èsebbhut kalabân Sayyidul Bashar, ghustèna orèng sè andi' kolè'. Karna bashar ka'dinto para rabu ma'nana kolè'. Dhâddhi termasuk bâttalla bulu ketika nyeddhing kolè'. Aponapa Nabi Muhammad ma' sampè' andi' jhujhuluk Sayyidul Bashar? Karna Nabi Muhammad ka'dinto andi' kolè' sè samporna. Dhâri sampornana kolè'na Nabi Muhammad, manabi Nabi Muhammad apello ta' bâu. Bhidhâ sareng dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Bilâ kadhung dâpa' ka bâktona apello makè èmènnya'è takèr abi' sabutol, sajân lengnget, Pa'. Ka'dinto kolè'na dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Maka sèttong bâkto, ketika bâdâ sahabat asma'na Ahimyar akaluwarga'a, maka Nabi Muhammad aparèng hadiah, ka'dinto bânnè aropa rasoghân, bânnè aropa kalambhi. Tapè Nabi Muhammad aparèng hadiah butol sè èssè'è pellona Nabi Muhammad. Artèna pellona Nabi Muhammad èghâbây hadiah dâ' ka sahabat sè abinèya. Saèngghâ pellona Nabi Muhammad ka'dinto pas dhâddhi mènnya'. Salama odi'na sahabat ka'dinto ta' pernah ètapak bâu sakalè. Bahkan Nabi Muhammad adhâbu, È dimma angghânna tang pello sè nyeddhing ka kolè'na bâ'na, kolè'na bâ'na haram èseddhing naraka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto Nabi Muhammad. Pola Asy-Syifa ka'dinto pas ro'om terros. Artèna paghi' kapan akaluwarga ta' marèpot lakèna sè lako mellèya mènnya'. Karna manabi bâbinè' mangkèn kan lengkap sadhâjâ paralatanna. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sebagai kaum lakè'an èpalengleng binè kan. Mènnya' ètotta', Pa'. Sè lakè'an 10 mili, takèr 2 bulân. Sè binè saghâmi' mili 2 arè abi'. Pola barokana molodhân pas dhâddhi orèng binè' sè ro'om. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè abdhina moljâ'aghi, ka'dinto sekilas moljâna Nabi Muhammad, dhâri kolè'na saos moljâ. Terros kadhi ponapa dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ghunana amolodhân? Maka molodhân ka'dinto bânnya' sèsina. Bânnya' sisi-sisi sè bisa èpettè' dhân kaulâ bân ajunan èkaangghuy dhâddhi hikmah. Nabi Muhammad ka'dinto èdhâbuwâghi è dhâlem diba', "Kana khuluquhul Qur'an." Sadhâjâ ghulina Nabi Muhammad, sadhâjâ akhlakka Nabi Muhammad, ka'dinto masthè ngangghuy Al-Qur'an. Maka dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ketika adidi'â pottra, Arisandi sareng Rosa ka'dinto ketika adidi'â pottrana pabâli polè ka Al-Qur'an. Karna sobung kegagalan dhâri pendidikan Al-Qur'an. Karna ponapa, para rabu, dhân kaulâ sareng panjhennengngan mangkèn harus sadar. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto aropa'aghi ommat sè moncèt. Kesalahan-kesalahan dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ampon ètafsir sareng Nabi Muhammad. Sadhâjâ hadis-hadis tentang saya'ti, tentang zaman-zaman sè bhâkal terjadi, zaman-zaman sè jhubâ', ka'dinto dâpa' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Artèna tatengnger dhâri akhir zaman ka'dinto bâdâ, sè. Maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ terro andi'â pottra sè saè. Karna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ parcajâ bahwa ana' ka'dinto aset dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ salamet neng è sowarghâ. Karna ketika dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ andi' poto sè solihin solihat, meskipun dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bhâjing, abâ' jhubâ' tèngkana, tapè bâdâ kèrèman dhâri ana' sè solihin solihat, maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan èpasalamet dhâri sèksa kobhur, saèngghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan èbhâkta sareng ana', ollè barokah, ollè syafa'addhâ ana' èghibâ ka sowarghâ. Terro ta' terro? Dhâddhi, manabi andi' pottra, pabâli polè. Torè ghi'-ghighi' ghân sakonè', sabellunna pendidikan ana'. Nabi Muhammad adhâbu tentang tafsir-tafsir akhir zaman sè dâpa' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan, ka'dinto ampon bâdâ. Sèttong bâkto Nabi Muhammad adhâbu è dhâlem sèttong hadisèpon, "Saya'ti ala ummati zamanun yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa." Bhâkal dâpa' ka tang ommat sè dimma tang ommat jârèya lebur ka bhârâng sè lèlèma', loppaè ka sè lèlèma'. Ponapa? Sè partama, yuhibbunal hayah wa yansaunal maut. Lebur ka kaodi'ân sampè' loppa sè matèya. Maso', Pa'. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mangkèn ta' enga' sè matèya sakalè. Bahkan dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ andi' ghâmbhârân, ketika dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tèdung asarèn, sareng olama, sareng Nabi Muhammad èanjurraghi aollo dâjâ mèrèng ka bârâ', sopajâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ enga' jhâ' matèya. Ternyata mangkèn ta' ètemmo ollona. Aroko' ta' iyâ bi' lekka' temmo ngèddhâ. Bahkan ketika asarèna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpakon sareng aghâma kaangghuy aistighfar, asapora. Ternyata sè kalako mangkèn ponapa? Ketika dâpa' ka bhântal, ngen-ngangen rejhekkèna tatangghâ. Ma' sè soghi orèng jârâjâ, tè. Ma' sè soghi orèng jhâlâu', tè. Padahal engko' sè ahli Jum'adhân, sè jârâjâ ta' Jum'adhân sakalè. Artèna abâ' kaodi'ân dhunnya pernah ghâllu. Dhâddhi sè ètabâng dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sukses neng è dhunnya. Loppa jhâ' abâ' matèya. Ka'dinto dâpa' apa? "Yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur." Bhâkal dâpa' tang ommat ka zaman sè lebur aghâbây roma jhâng-rajâ'ân. Nyo'on sapora. Loppaè kaangghuy abângon kobhurânna. Padahal dhunnya ka'dinto ad-dunya daru man la dara lah. Kaodi'ân neng è dhunnya ka'dinto bengkona orèng sè ta' andi' bengko. Compo' sè ètempadi dhân kaulâ sareng panjhennengngan arè mangkèn ka'dinto ta' èbhâkta'a matè. Èbâghi na' poto. Saèngghâ manabi na' poto ta' ghâdhuwân èlmo, ta' cekka' aghâmana, maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ karè aghâbây bengko èpamapan, èghâbây kennengnganna sabu-sabu. Napa compo'na dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè bâk abit? Kobhurân. Karna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ khuliqa lakumul abad ilal intiqal. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan ècipta abadi, sakèng ghun ngallè-ngallè. Neng è dhunnya 60 taon, Pa'. 70 taon. Bilâ lebbi dhâri 70, BPJS. Artèna BPJS, impussa dârâ ta' patè santa'. Aghuli sakonè' mengngè. Aruku' ta' kellar, sakè' tèng-keltèngan, ginjal bucor, jantongnga alobâng, karna ampon BPJS. Kaodi'ân neng è kobhurân ka'dinto abit. Almarhum Kè Munagib è ka'dinto, saponapa taon kamangkèn sè sèdhâ? Embana dhân kaulâ sareng panjhennengngan, saponapa taon sè bâdâ neng è kobhur? È ghi'-ghi' kanju'na dhân kaulâ sareng panjhennengngan bârâmpa taon neng è kobhur. Kemma abit odi' neng è dhunnya bân è kobhur. Ka'dinto jhâmanna dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Artèna hadis-hadis saya'ti dâpa'. È dâlem hadis laèn, Nabi Muhammad adhâbu, "Saya'ti ala ummati yahijju aghniya'uhum lin-nuzhah." Bhâkal dâpa' ka tang ommat, orèng-orèng sè soghi dhâri tang ommat lebur ka Mekka alako hajji, aumroh, tojjhuwânna ponapa? Nuzhah, lan-jhâlânan. Bânnè aibâdâ, Pa'. Dâpa' enten. Anapa ma' èpangghi jhâ' lan-jhâlânan? Bâgiyânna atawaf, maos labbaik Allahumma labbaik, adu'a soro pabânnya', asuting, ya, guys, bâdâ è adâ'na Ka'bah, guys. Teppa', kan? Bilâ ampon nembu'â, bânnè aniyat nembu' sètan. Tapè bân HP-na pagghun nge-vlog. Ya, guys, engko' dâggi' hajji ongghu, guys. Tojjhuwânna napa? Nuzhah, dâpa' kan. Lan-jhâlânan. Wa ausatuhum littijarah, sè ta' soghi parnengnga manabi pastè aumroh ka Mekka hajji. Napa tojjhuwânna? Adhâghâng. Jhâ' aibâdâ ka Mekka ngèbâ roko'. Bâdâ enten. Ay, torè. Nèka muhasabah dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Artèna ponapa sè ètafsir, sè dibayangkan sareng Nabi Muhammad terjadi neng è jhâmanna dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Apa sè ghârus neng è Mekka? Gudang Garam apa El Abul? El Abul satèkè'. El Abul dissa' sapressa 850 ka pèssè dhiyâ. Ègghâs, artèna tello kali lipat. Akhirra sè'-kèssè'è bânnè abâ' ka'dinto aniyat aibâdâ'â, bânnè parlangkabhân kaangghuy adzikkir, bânnè ngèbâ kètab kaangghuy ngajhi neng è Masjidil Haram. Tapè sè èghibâ neng è koperra ponapa? Roko' appresan. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa qurra'uhum lis-sum'ah war-riya'. Manabi kèyaè, ustad ka Mekka tojjhuwânna ponapa? Lis-sum'ah war-riya', terro virala. Bo, engko' kèyaè ongghu haji dua kali. Bâdâ, Pa'. Wa fuqara'uhum lil mas'alah, sè laèp-laèp ka Mekka tojjhuwânna ponapa? Untuk nyarè pèssè. Alako, Pa', ngemmès, Pa'. Ka'dinto jhâmanna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Maka ketika dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sadar abâ' ka'dinto moncèt, ampon maso' ka akhir zaman, bârâmma na' poto, Bas? Ka'dinto kan sè pèkkèranna, Bas. Karna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mèreng dhâri kèyaè-kèyaè seppo. Kabit dhimèn kèyaè seppo adhâbu, "Orèng, Cong, mon nyapo' ka kèyamat, Cong, termasuk palèng jhubâ'na manossa." Mèreng enten. Karna ketika neng è arè kèyamat ka'dinto iman ècabut. Jhâ' sakènga, naudzubillah, teppa' ka potra-pottrèna dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Napa sè èarebbhâ neng è akhèrat, pas? Ana' ampon dhâddhi orèng sè palèng jhubâ', ampon imanna ècabut, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ta' andi' saham na' poto, pas. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka ngèrèng pabâli ka pendidikan bângaseppo. Sampè' Imam Malik adhâbu, "Shalahu hadhihil ummah bi shalahi awwaliha." Bhâghussa ommaddhâ Nabbhi Muhammad harus nèro sè kona-kona. Kabiyasaan bângaseppo tegghu' polè, Pa'. Jhâ' sampè' dhân kaulâ bân ajunan tergiur ka jhâman sè modern. Artèna parenting jhâman mangkèn ta' saè, Pa', ghuna asaèyan sè dhimèn. Bângaseppona dhân kaulâ sareng panjhennengngan maos Fatihah lahan lakar. Hirrahmanirrahim. Ta' teppa' Fatihana. Tapè ternyata andi' pottra kadhiyâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan ghi' endâ' nopoè orat, ghi' endâ' asarongan, sè binè' endâ' ajilbabhân, ghi' lebur amajlisan. Belum tentu potona dhân kaulâ sareng panjhennengngan samè sareng dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Maka harus nèro polè. Ternyata napa pendidikanna bângaseppo? Ngangghuy Al-Qur'an. Rèng seppo lambâ' ka'dinto bâdâ istilah taqarrub bainal aba wal abna, andi' kedekatan antara rèng seppo bân ana'. Ka'dinto samè sareng pendidikanna Luqmanul Hakim ketika ngolok pottrana, "Ya bunayya, he tang ana' sè kènè'." Sarajâ-rajâna pottrana panjhennengngan, sajhâjâ-jhâjâna apangkat sakalè, pagghun pottra kènè'na panjhennengngan. Artèna panjhennengngan sebagai rèng seppo harus bâdâ è attasanna ana'. Mangkèn napa? Jhâmanna dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Rèng seppo noro' ana', lho. Engko' sè mabhâkalan aca'na ana'. Artèna engko' mon ana' ta' endâ', ta' endâ' engko' jâ. Rèng seppo lambâ' bârâmma, ana'na èpacang dhibi', ana'na partajâ. Ka'dinto kalana dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka rèng kona. Saèngghâ napa, rèng kona ketika abhisanan, sobung carètana atokar bân bhisanna, karna kennal la, kan. Bân mantona akor, sobung carètana tokar manto sareng mattowa. Manabi ghi'-ghighi' mangkèn sabhisanan ta' akor, ta' dhâddhi orèng sèttong. Amanto bân mattowa ta' settèl. Anapa? Karna ta' toro' oca' ka rèng seppona, sobung kaakraban dhâri sè seppo sareng ana'na. Ka'dinto bangon polè. Ana' papartajâ ka rèng seppo. Ka'dinto pendidikan utama. Ya bunayya, sè bisa'a, meskipun ana' ampon apangkat, ana' jhâjâ, ana' pagghun ngabhâktè ka rèng seppona. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto sè partama. Terrosa nèka ghi. Bâk anga' nèka, Pa'. Pong-pong panas nèka. Tinggal aghâjâ' ghu-lagghuna bi. Ka'dinto bâdâ Habib polana. Dhâddhi harus andi' kedekatan dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka ana'. Ana' partajâ ka rèng seppo. Saèngghâ rèng seppo sampè' akhèrra ta' kèra èpadhâddhi bâbu sareng ana'. Ta' kèra bâdâ rèng seppo istilana èsoro asapowan neng è bengkona ana'. Ketika rèng seppo ka'dinto bisa kaangghuy makènè' ana'na, "Ya bunayya, he tang ana' sè kènè'." Contona, carana kadhi ponapa? Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sebagai rèng seppo harus ngabhâktè ka rèng towa dhibi'. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ aberri' conto ka ana'. Abâ' patako' ka rèng towa. Abâ' ngabhâktè ka rèng towa. Abâ' ngabhâktè ka mattowa, maka ana' bhâkal samè dhâggi' akhlakka. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bângal ka rèng seppo, ana' bhâkal acarok bân abâ'. Naudzubillah. Manabi rèng seppo ampon sèdhâ, entarè makamma, lho. Jhâ' parlo entar ka Sunan Ampel. Makam eppa'na bân embu'na ta' entarè kalè. Parlo abâ' entar ka sè jhâu, ka wali-wali sè jhâu. Ternyata rèng seppo dhibi' ta' èladhin. Sampè' makamma rèng seppo dhibi' aèssè rabet. Bâdâ? Dâ. Ka'dinto kasalahan dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Ka'dinto harus èobâ. Lastarè ka'dinto pendidikan ka ana', lastarèna rèng seppo akrab ka ana', aqimis shalah, pabâdâ pendidikan tauhid, ajhâri pottrana abhâjâng. Èsto, Pak. Karna Luqmanul Hakim adhâbu, "Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak." Ka'dinto konsep pendidikan ana'. Aqimis shalah, ajhâri pottrana aibâdâ. Karna ponapa? È dhâlem bhâjâng ka'dinto èssèna rokon Islam sè lèma'. Sadhâjâ olama sepakat, bhâjâng aèssè rokonna Islam sè lèma'. Syahadat èbâca dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ketika tahiyat. Ketika tahiyat maos syahadat. Apowasa neng è dhâlem bhâjâng, Pak. Sobung orèng kombâng sè abhâjâng sambi ngakan ruti, tadâ', ghi. Sobung orèng kombâng sè abhâjâng sambi ko'-roko'an, sobung. Sobung orèng kombâng sè abhâjâng sambi ngèbâ tè botol, sobung. Artèna ketika abhâjâng, powasa èlakonè. Hajji, ketika asolat, ampon hajji. "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Ketika abhâjâng, ngadhep ka kiblat. Maka bhâjâng ka'dinto andi' keistimewaan, tanha 'anil fahsya'i wal munkar, bisa nyegghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâri kalakowan jhubâ' bân dhâri bhârâng sè mungkar. Allahumma shalli ala Muhammad. Contona ponapa? Bhâjâng ka'dinto para rabu dhâri hebatta. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ misalla èparèngè rizki sareng Allah. Èparèngè abâ' soghi. Ketika neng è keluarga ka'dinto bhâjâng ampon dhâddhi kabiyasaan, dhâddhi pendidikan, pottrana èajhâk berjamaah, rajina èajhâk berjamaah, maka sadhâjâ musibah-musibah sè è dhunnya èangka' sareng Allah. Karna rizki sè tèbâ dâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ neng è dhunnya, ka'dinto kadhâng sareng Allah ènyettottaghi neng è sowarghâ. Jhâ' nyana dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kellar mellè mobil, kellar andi' usaha sè sukses, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ compo' bâdâ AC-na, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kellar ngobângè BHS, sadhâjâ kanè'madhân-kanè'madhân dhunnya èbâghi, pas nyangka engko' ollèna maca shalawat nariyah, bânnè. Engko' ollèna maca kulhu, bânnè. Engko' ollèna maca shalawat 10.000 bân malem, bânnè. Karna ghânjhârân sareng Allah ta' èbâghi neng è dhunnya, bânnè. Maka kadhâng kasoghiyân sè bâdâ neng è dhunnya, pangkat sè bâdâ è dhunnya, ka'dinto nyettot sè bâdâ neng è sowarghâ. Karna compo'na dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto è sowarghâ. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ andi' roma neng è sowarghâ. Sakèng karna sareng Allah èbâghi neng è dhunnya kabbhi, akhirra abâ' ta' mèlo bâgiyân neng è sowarghâ. Sèttong bâkto Siti Fatimah acabis ka Nabi Muhammad, "Bâ, abdhina ta' andi' pèssè kalè, Bâ." "Terros bârâmma, Bhing?" "Duwâ'âghi abdhina terro andi'â pèssè, mangkèn ta' andi' bâlânjhâ. Ana' abdhina Hasan sareng Husain ta' neddhâ, Bâ." Maka Nabi Muhammad aduwâ, "Ongghuwân bâ'na, Bhing, mènta pèssè?" Èngghi, èduwâ'âghi sareng Nabi Muhammad, lastarè èduwâ'âghi Siti Fatimah pakon ghubâr. "Molè, Bhing, satèya neng è bâbâ'ânna sajâdâna bâ'na aèssè pèssè." Ternyata para rabu dâpa' ka dâlem Siti Fatimah, neng è bâbâ'ânna sajâdâ aèssè pèssè ongghu. Neng è konco'na sajâdâ, sè nganè ka'dinto neng è ghâmbhârrâ Ka'bana, ro, Pak. Saparo dâri sajâdâ aèssè pèssè. Kapan lem-malem lastarè aèssè pèssè, pèssèna èkabâlânjhâ, lem-malem Siti Fatimah ketika asarèn amèmpè apangghi sowarghâ. Nèngalè tempaddhâ neng è sowarghâ, ngoladhi dâlemma neng è sowarghâ, compo'na orèng neng è sowarghâ samè kabbhi. Compo'na dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ neng è sowarghâ bâdâ kobâna 70, karna andi' kamar 70 bigghi' kabbhi. Rajâ. Tapè è dâlemma Siti Fatimah bâdâ mèjâ sè ka'dimma sokona mèjâ ka'dinto pa'-empa', dhi'na Siti Fatimah karè tello'an. Marèksanè ka Nabi Muhammad kalagguwanna, "Bâ, abdhina amèmpè maso' sowarghâ, Bâ. Sakèng mèjâ sè abdhina ka'dinto sokona tello'an. Sè laèn, Bâ, mèjâna sokona pa'-empa'." Maka Nabi Muhammad adhâbu, "Jârèya, Bhing, pèssè sè bâdâ neng è sajâdâ èmettèkkaghi mèjâna sè neng è sowarghâ." Neng è konco'na sajâdâ ghuna, Pak. Sèngan mangkèn la 2 juta dâ' rèya, Pak. La nyettot neng è mèjana. Pas abâ' kellar mellè Vario, apa sè èpetthèk neng è sowarghâ? Sènga' kapan dhân ghulâ sareng panjhennengngan maso'a ka sowarghâ pas karè bâtana malolo. Pas ghi' ngoca' Pangèran adhâbu, "Iyâ, mara rèng Kombâng mellè semmèn." Ola dhibi', lè. Sossa, Pak. Maka napa sè dhâddhi masalamet dhân ghulâ sareng panjhennengngan, termasuk kana' poto? Aqimis shalah, abhâjâng. Ka'dinto pas arebbhân. Jhâ' sakènga nè'mat neng è dhunnya ka'dinto nyettot neng è sowarghâ kabbhi. Tapè dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ koko bhâjângnga, maka compo'na dhân ghulâ sareng panjhennengngan è sowarghâ ka'dinto pagghun bâdâ, pagghun. Allahumma shalli ala Muhammad. Lastarè ka'dinto, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Parènta kaangghuy alako ibâdâ, soro jhâ' alako ma'siyat. Karna tugassa odi' duwâ'ân, Pak. Alako wajib, adhingghâl haram, sobung polè. Artèna ta' osa alako bhârâng sonnat. Artèna abâ' ta' kellar maca Waqi'ah asar-asar ta' aponapa. Dhân ghulâ sareng panjhennengngan ta' kellar abhâjâng duha ta' aponapa. Sè penting bhâjâng sè lèma bâkto, powasa, manabi mampu ahajji, zakat, ka'dinto èlakonè cokop sè. Ketika bâdâ ma'siyat dhân ghulâ bân ajunan nyènglaè, ka'dinto ghuna kaodi'ân dhunnya. Kadhâng dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ketika urusan amar ma'ruf, ka'dinto kala ka urusan rizki. Èsto. Sampè' èdhâbuwâghi sareng Ibnu Athaillah As-Sakandari, beliau adhâbu, "Ijtihaduka fima dumina lak, waqtisaruka fima tuliba minka min alamati intimasi qalbik." Nabângnga dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ aosaha alako takèr ta' marè-marè, nabâng bhârâng sè èjhâmin sareng Allah sè aropa rizki. Pas ternyata dhân ghulâ bân ajunan ènthèng kaangghuy aibâdâ, ka'dinto tandhâna atè ampon petteng. Allahumma shalli ala Muhammad. Rizki, Pak, bâdâ jata dâri Allah. Bâdâ orèng ka'dinto ghuna adhâghâng lèntè, saperghem 2.000. Kapan andi'â rizki, pottrana S3. Kellar andi' usaha pottrana, bisa malakè'è mabinè'è pottrana. Sè aosaha lèntè ka'dinto ongghâ hajji, sabbhân taon aumroh. Padahal usahana lèntè. Karna rizki ta' dâteng dâri kalakowan. Kè Haji sè ghuna odi'na morok bân du'-duddu' sabbhân arè. Manabi morok ka madrasah bân kapor sabbhân arè. Tatangghâ mellè Vario, mellè kèya. Karna rizki, Pak. Rizki ka'dinto jhâlânna bânnè dâri kalakowan. Manabi dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sampè' nyangka, engko' mon ta' alako laèp, dhusa, Pak. Karna Allah aberri' dhâ'ârân dâ' ka ola' sè bâdâ è dâlem bâto tanpa alako. Karna, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Sadhâjâ sè bâdâ neng è bhumè sè ajhâlân, Allah ajamin rizkina. Sè penting dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ andi' usaha nè'-kènè'. Ka'dinto pangologghâ rizki. Rizkina dâri Allah. Ta' kèra ècettot sareng Allah, bhunten. Maka abâ' pasemangat aibâdâ. Ta' osa mo'-èmo' urusan rizki. Jhâ' sampè' dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngorop ibâdâ kalabân kalakowan. Ka'dinto termasuk pendidikan ka pottra, parèngè onèng. Sè terakhir, "Wasbir ala ma asobak." Bâlâi pottrana, "Cong, Bing, pasabbhâr, yâ, apa sè tèbâ neng è dhunnya. È dhunnya rèya lakar ta' nyaman, Bing." Tadâ' orèng neng è dhunnya rèya pernah abâ' sè la bhâghus ka tatangghâ, tatangghâ ghi' bâji' ka abâ'. Abâ' sè la aladhin ka tatangghâ, tatangghâ ghi' nemmo bhâi sè èkadengghiyâ ka abâ'. Ka'dinto nasèhat ka pottra, "Wasbir ala ma asobak." Maka è dâlem kitab Hikam èdhâbuwâghi, "La tastaghrib bihadhil aqdar ma dumta fi hadhid dar." Jhâ' ghetton dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ urusan kaodi'ân dhunnya sè ongghâ toron. Mangkèn soghi lagghuna laèp, mangkèn èsennengngè tatangghâ lagghuna èkamoso tatangghâ, mangkèn tatangghâ aladhin ka abâ', lagghuna èdenggi'i tatangghâ, mangkèn tatangghâ nyembâ ka abâ', lagghuna nyèccè ka abâ'. Ka'dinto lakar modhilla dhunnya. Artèna abâ' ta' osa ta' narèma, neng-enneng. Maka Nabi Muhammad ponapa akhlakka? "La yazidu juhlul jahil illa hilman." Semakin Nabi Muhammad ècalè, semakin Nabi Muhammad èkadengki'i, semakin Nabi Muhammad èkamoso, maka Nabi Muhammad semakin lemmes pangghâliyânna, semakin sabbhâr, semakin alos ka tatangghâ, ta' alabân ka tatangghâ. Ka'dinto kodhu tèro. Maka olama adhâbu, manabi orèng aomor 40 taon pas ta' andi' moso, ta' andi' orèng sè dengki ka abâ'na, sobung orèng sè èrè ka abâ'na, adhu apa endâ' omor la jhubâ'? Anapa? Berarti abâ' orèng jhubâ'. Ka'dinto kabâlâ ka pottrana, "Bhing, Cong, bâ'na mon sampè' aomor 40 taon tadâ' sè dengki ka bâ'na, tadâ' sè èrè, ella, Bhing, adhu apa endâ' omor, Bhing." Berarti ampon ta' bherres. Contona napa? Bâdâ orèng èrè ka malèng? Bâdâ. Sobung, Pak. "Wuh, ma' ngennèng dissa', ma' ta' engko' sè ennèng," berarti padâ malèngnga. Sobung carètana orèng-orèng sabiyasa ka'dinto èrè ka malèng. Sobung carètana orèng èrè ka ahli bu'-mabu'ân. Sobung carètana orèng èrè ka orèng-orèng sè akhlakka rosak. Bhunten, sobung. Manabi orèng sè bâdâ è masjid, lebur aberjamaah, lebur asodako, mastè bâdâ sè èrè. "Iyâ, jhâ' makè lebur asadhâka, jhâ' engko' ta' èsapa sakalè." Mastè. "Iyâ, makè dhâddhi tokang adzan, jhâ' ta' tao ka majhâdhi'na." Nemmo, Pak. Ka'dinto kabâlâ ka pottrana, "Wasbir ala ma asobak." Salama bâ'na ghi' odi' neng è dhunnya, Bhing, Cong, musibah neng è dhunnya pagghun bâdâ. Ta' osa ko'-tako', sabbhâri, la neng-enneng la. Ngangghuy akhlakka Nabi Muhammad, ta' osa alabân, Allah bhâkal ngangka' dârâjhâddhâ bâ'na. Para rabu sè abdhina molja'aghi. Mungkin ka'dinto sè bisa abdhina sampèyaghi. Karna panas, Pak, manabi yang-sèyang, Pak. Tako' macet jhughân. Moghâ-moghâ manfaat, moghâ-moghâ barokah. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èrejhekkèna pottra-pottrè sè solihin solihat. Saèngghâ pottra-pottrèna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ lagghu' dhâddhi arebbhân. Ketika dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon bâdâ neng è akhèrat, na' poto bisa nolong dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Jhughânan mandhâr moghâ barokana ajunan sè hadir arè mangkèn kaangghuy lebur ngèstowaghi dâ' Nabi Muhammad, maso'a dâ' golongan "Man fariha bina farrihna bih." Sapa sè bhunga ka Nabi Muhammad, maka lagghu' bhâkal èjhâmin syafa'at sareng Nabi Muhammad. Saka'dinto dâri abdhina nyo'on sapora manabi bânnya' kacangkolangan, jhughânan totor bhâsa sè ta' saè. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yaziduh. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan taftahu lana biha abwabar ridha wat taisir, wa taghliqu anna biha babasy syarri wat ta'sir, wa takunu lana biha waliyan wa nasira, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal lidzalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli fakir wa ya ma'mana kulli makhif, yassir alaina kullal asir. Fataysirul asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir, hajatuna ilaika kathir, anta alimun bihi wa basir. Allahumma inna nakhafu minka wa yakhafu mimman yakhafu minka, wa nakhafu mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najjina mimman la yakhafu minka. Allahumma ij'al hadhihil mauludah asy-syifa waladan saliha. Allahumma tawwil umraha wa sahhi jasadaha wa afsih lisanaha li qiraatil Qur'ani wal hadits, waj'alha syakiran lil atsyi wal maradi wal intiqam bi barakatin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waj'alha barran li walidayhi. Allahumma bihurmati hadzan nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, uhrusna bi'ainika allati la tanam, waknufna bikanafika alladzi la yuram, warhamna biqudratika alaina wa la tuhlikna, anta rajauna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Saka'dinto è dhâlem bâdâna muhadaratud diniyah, moghâ-moghâ kaulâ sareng para ajunan bisa memetik hikmah, saèngghâna kaulâ sareng para ajunan ngollè rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa kèngènga syafa'atul uzma dhâri Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara sè saterrossèpon ramah tamah. Saka'dinto è dhâlem bâdâna acara dhâri awal sampè' akhèr, bhunten kaulâ mènangka bâkkèl dhâri Haji Nawawi sakalowarga, manabi bâdâ tor-ator sè ampon kaator. Saya aropa'aghi tempat sè sempet, korang nyamporna'aghi dâ' pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ ajunan aparènga parma'adan. Saka'dinto, akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.